Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaho umugisha. Ndashimiye Imana Data wa twese ko yongeye kunyemerera naje ngahabwa kano kanya keza kugira ngo ushobore kubana namwe muri kano kanya kukuganira ijambo ry'Imana biciye muri kino kiganiro Saveur Divine. Ndabaramukije, amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abe mu mitima yanyu kandi agwiriye. Nkuko mubimenyereye mu kiganiro Saveur Divine, icyumweru tugira ijambo ry'Imana tuganira ko. Mwarabyumvise, iki cyumweru dufise ijambo turiko turaganira ko kuva ku munsi wa mbere kugeza kuri no munsi wa gatanu, rivuga ngo amaraso ya Yesu Kristo. Teme dufise ni amaraso ya Yesu Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Twihute rero dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yohana wa mbere, turasoma ku murongo w'indwi. Yohana wa mbere dusome ku murongo w'indwi. Haravuga ngo ariko tugendeye mu muco nkuko nayo iri mu muco, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwoza icyaha cyose. Haleluya. Bene data bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, uwovuga iby'amaraso ya Yesu Kristo niyo bidondoro ngo abiheze, kuko aya maraso y'umwana w'Imana yatabayo, umwanditsi avuga ngo twese twari twarapfuye, twari twarishwe n'ibyaha, ariko urupfu rwa Kristo Yesu ruduhindura kuba bazima. Dupfana nawe, hanyuma tuzukanwa nawe, tuba abaragwa ubwami bw'Imana. Yohana yandika aya majambo avuga ngo hari ubusabane, ubucuti buri hagati y'umuntu n'Imana, ngo iyo tugendeye mu muco nk'uko Imana nayo ari umuco, ngo tuba twifatanije nayo, tuba tugiraniye imigenderanire. Hanyuma akavuga ngo kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwoza icyaha cyose. Haleluya. Mwene data unyumva ukurikiye kino kiganiro, iri jambo ry'uno munsi, nta kindi na kimwe gishobora kweza no gukuraho ibyaha cyangwa icyaha atari amaraso ya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Abatwitangiye imbere mu rugendo canke mu nzira y'agakiza canke mu nzira yo kwizera barabigerageje, ntako batakoze. Uhereye kuri Mose ahabwa amategeko canke amabwirizwa 10, ntako batagize ngo bakoreshe inguvu zabo ko zingana. Barasenga, mbere ngo haragera naho bikebagura kugira ngo bibabaze imibiri yabo babarigwe, ariko ntibyashoboka. Yemwe baranagerageza no gutanga ibimazi. Umwanditsi mu Baheburayo aravuga ngo hari ibimazi byatangwa, amapfizi y'imbe n'amapfizi y'inka, mbere y'ubwo bagafata n'umunyota w'inka y'uburiza bagacucagira ku bantu, bagacucagira ku mibiri ihumanye. Ariko ijambo ry'Imana ritwereka ngo ibyaha byabo byaratwikirwa,
kuko byakorwa rimwe mu mwaka, uwundi mwaka ukurikiye bikongera bigakorwa n'umuherezi mukuru. Ibimazi vyamaho, hamaho gutanga ibimazi, ibitambo byama biratangwa buri mwaka buri mwaka buri mwaka buri mwaka. Abantu bari bararushe, abatunzi baratanga ibimazi bifatika kugira ngo barabe ko bohabwa imbabazi nyinshi. Abakene n'aboro bari bafise ingorane zikomeye, kuko bo ntibyaborohera kugira ngo bashobore kuronka ihene, bashobore kuronka inka, bashobore kuronka ibimazi bifise akamaro. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo nabo bategerezwa gutanga n'ibiburiburi, bagatanga inuma, kugira ngo barabe yuko umujinya w'Imana canke kurakara kw'Imana gushobora kugabanuka. Rero ijambo ry'Imana ritwereka ngo ibyo byose ntibyabashikanye ku kugororoka canke kwezwa, kuko hariho ikibura. Ayo maraso yose yashikanwa nk'ikimazi, yari amaraso y'inyamaswa, yari amaraso y'ibitungwa, yari amaraso y'intama, yari amaraso y'impene, yari amaraso y'inka. Hari hakenewe amaraso adasanzwe. Ayo nayo ntiyategereza kumeneka cyangwa ngaseswe inshuro zirenga imwe, ngo uyu mwaka aseswe, uyundi mwaka yongera atangwe, undi mwaka yongera atangwe. Byasaba yuko ayo maraso aseseka rimwe gusa. Haleluya! Ayo nayo akeza kandi agakuraho ibyaha by'abari mu isi bose. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ayo maraso y'umwana w'Imana atwoza icyaha cyose. Ijambo ry'Imana rirongera rikatubwira ngo naho ibyaha byacu byotukura tukutuku, naho byongana umusenyi wo ku kiyaga umuntu ntashobore kubiharura, ariko amaraso ya Yesu Kristo arabyeza maze bigakugwaho bikera derere. Nta kindi na kimwe gishobora gukuraho icyaha cy'umwana w'umuntu, naho coba kimwe atari amaraso ya Yesu Kristo. Uyu munsi abataratahura iryo banga, uyu munsi abatarahishurirwa ubwo buntu bukomeye, turabibona mu isi. Buri mwaka baragira iminsi mikuru y'ibimazi, iminsi mikuru y'ibitambo, bagafata intama bakazibaga ngo bashikaniye Imana. Mbere bagakora n'ibindi bikorwa bitangaje bikomeye, bagafata mu butunzi bwabo bakagaburira aboro, bakaja mu maprizo, bakaja kuraba abapfunzwe, bakaja mu bitaro kuraba abagwayi, kugira ngo barabe ko bashobora kubabarirwa. Ariko ibyo byose nta na kimwe gikuraho icyaha cy'umwana w'umuntu, nta na kimwe gituma umwana w'umuntu ashobora kubabarirwa atari amaraso ya Yesu Kristo. Wewe uri kuranyumva mwene data, nawe utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, nta kindi na kimwe gishobora gukorwa. Naho wofasha imfubyi, naho wofasha abapfakazi, naho wotanga ubutunzi bwawe bwose, nta na kimwe gishobora gukura kw'ibyaha, kuko agakiza n'imbabazi twahawe na Yesu Kristo ni ku buntu. Ntiworonka icugura, ntiworonka amafaranga, ntiworonka amadolari, ntiworonka amayero, ntiworonka amafaranga y'agaciro mu isi ushobora gutanga ngo uhereze umwami wacu Yesu Kristo, umwishure cyangwa umurihe igikorwa yakoreye i Golgotha. Yesu yatangiwe abanyabyaha ku buntu. Agakiza mwene data ni ku buntu. Amaraso ya Yesu atweza ku buntu, nta kindi kidukuraho ibyaha. Twararuhutse, twaratabawe, twaragowe, abakera bari baragowe. Imana ishimwe ko twavutse mu gihe c'ubuntu. Amaraso ya Yesu Kristo yaramaze kumeneka, aho tutakigorwa, aho tutakiruka hirya no hino turondera ibimazi twama dutanga ku munsi ku wundi, kuko nta nibyo tworonka. Ibyaha nakoze ni byinshi, ibyaha wakoze ni byinshi. Sinzi ko nari kuronka ibimazi ntanga, sinzi ko ari kuronka ibitambo utanga ingene bingana, ariko Kristo Yesu yatugiriye neza kuko yitanze ku musaraba, maze atubabarira ibyaha byacu byose twari twarakoze. Amaraso ya Yesu niyo yeza yonyene, kandi ayo aracahari. Niyo umuntu atirimutse akava mu nzira agasubira mu ntege nke,
twambaza amaraso ya Yesu akongera akatweza. Nawe utarakira umwami wacu Yesu Kristo, ukiri mu byaha, ukiri mu mwijima, n'akanya keza, amaraso ya Yesu aracahari kandi yiteguye kukweza. Yesu abahezagire, mugire umunsi mwiza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.